faʻaruʻe na rātou tā rātou faufaʻa, ʻua haʻamau mātou, taui na mātou parau tāviri, teie nei mātou e fatu nei. Hōʻē hepetoma tō teie mau taʻata tomo tiʻa ʻore raʻa i roto i teie fare tahua mā te faʻariro i teie mahana e ʻo rātou te fatu, ʻua tuʻu te fatu nō teie fare tahua i te tahi hororaʻa i mua i te ture, nō te ani e ʻia tiʻavaruhia ā teie mau taʻata i rāpae. I Raʻiātea, hōʻē taʻata ʻo tei faʻaʻite i tōna manaʻo māuruuru ʻore i te tārifa moni e faʻaʻohipahia ra e te mau taʻata faʻahoro pereʻoʻo taxi, e 24 noa hora te haʻapurororaʻahia te tahi hōhoʻa i niʻa i te tahua natirara piri i te 500 rahiraʻa taʻata ʻo tei mātaʻitaʻi i teie hōhoʻa. I te hauraraʻa ʻāuʻa nō te ao, i te pae nō te tuʻeraʻa pōpō i niʻa i te one ʻo tei tupu i Dubai, ʻua pau mai tō tātou mau ʻaito te tiki toa i roto i te tuhaʻa hou, te ʻāfa hopeʻa i mua i te pupu nō Italia. Nō te tuatāpapa i te tumu parau, e fāriʻi roa mai tātou i te tīaʻi tāpaʻo ia Jonathan Torohia, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. Hōʻē rā mā fāriʻi mai te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te hepetoma ʻāpī, Monirē, 26 nō te ʻāvaʻe nō Fepuare. Nō te ʻiritiraʻa i te veʻa nā tātou, haere roa tātou nā mua roa i Punaʻauia, i niʻa i te mouʻa nō Punavai-nui, i teie mahana tē peʻapeʻa nei te mau fatu nō teie fare tahua a Magnolia, inaha hau i te 40 rahiraʻa taʻata ʻo tei ʻōfati i te ture mā te tomo tiʻa ʻore raʻa i roto i teie nei fare, e tē noho ra rātou i roto i teie fare tahua mā te parauraʻa e ʻo rātou te fatu i teie mahana nei. ʻUa tuʻu te mau fatu i te hōʻē hororaʻa i te reira i mua i te ture nō Papeʻete, nō te aniraʻa e ʻia tiʻavaruhia teie mau taʻata i rāpae. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai Vaitiare Nauta. Teie te paturaʻa Magnolia haruhia e te hōʻē ʻōpū fētiʻi a hōʻē hepetoma i teie nei. I niʻa i te mouʻa nō Punavai-nui, i au te au pupu e tiʻaʻau nei i teie tuhaʻa, ʻua tāmata i te faʻatea mai ia rātou, ʻaita rā i manuia. Ils respectent pas le règlement. ʻAita rātou e faʻatura nei i teie vāhi, pinepine rātou i te māniania, te tatamaʻi, te ʻārearea atoʻa, e te tāninaraʻa i te auahi. ʻUa faʻaʻohipa atoʻa rātou i te pape, te uira atoʻa, mā te ʻore i ʻaufau hōʻē noa aʻe haʻamāuʻaraʻa, e ʻua vāvāhi atoʻa i te tahi mau faufaʻa. Et en plus, ils font les dégâts. Elles ont dit, défoncez la première fois, mettez un verrou. Nō te feiā e ora nei i roto i teie fare tahua, nō te mea hoʻi, ʻaita e taʻata faʻahou i roto i teie paturaʻa, ʻua faʻaoti e haʻafatu roa i teie mau nohoraʻa. Inaha hoʻi tā rātou hiʻoraʻa, tē faʻatiʻa nei te ture. Faʻaruʻe na rātou tā rātou faufaʻa, ʻua haʻamau mātou, taui na mātou parau tāviri, teie nei mātou e fatu nei. Tāmau tō tātou verrou, ʻaita rātou nehenehe mea. Même rātou, ʻaita rātou nehenehe patu ia mātou rāpae. Niʻa i te piʻiraʻa a te au pupu e te fatu o te fare tahua, ʻua tiʻa mai te hōʻē taiete nō te tāpūraʻa i te pape i teie poʻipoʻi. ʻAita rātou i faʻatiʻahia e tomo, nā te mūtoʻi farāni i ʻāpeʻe roa ia rātou. E au te ʻāpīraʻa o te mau fatu fenua, ʻua haere mai ʻo tāpū te pape. ʻAita hoʻi rātou hinaʻaro fāriʻi ʻau tomo roto o te fare nō hiʻopoʻa e si ʻua mau ānei te pape, te pape. Teie nei te rave o te fatu o te mea appartement, e tāpū atu ra o te pape, teie nei ʻua tiʻa e tāʻu tāpura ʻohipa. Tei pāpū, ʻua tuʻu te mau fatu o teie mau fare tahua nō Punavai-nui i te hōʻē hororaʻa rū i mua i te tiripuna, inaha hoʻi, ʻua ʻōpuahia e tātaʻi i teie mau fare tahua i teie mahana, ʻaita rā i tiʻa. Pauroa tātou i teie nei i Raʻiātea, inaha i te mahana pae maʻiri aʻe nei tātou, hōʻē taʻata ʻo tei faʻaʻite i tōna manaʻo māuruuru ʻore i niʻa i te tahua natirara i te taime ʻoia ʻaufau ai tōna pereʻoʻo taxi, mai te tahua tauraʻa manureva haere atu i roto i te ʻoire nō Uturoa, i tōna reo, ʻua tātaʻi piti te moni tārifa o te pereʻoʻo taxi. I te pae ra o te mau taʻata faʻahoro pereʻoʻo taxi, tē haʻapāpū ra ia rātou, e terā iho ā te tārifa o te mau pereʻoʻo taxi, mai tei tātarahia mai Jessica Doucet. I roto noa hōʻē ārea 24 hora, 450 taime i teie hōhoʻa i te haʻapūharahia i niʻa i te tahua natirara, hōʻē taʻata tei faʻaʻite nei i tōna manaʻo ʻinoʻino i te taime i ʻaufau ai i tōna tārahu pereʻoʻo taxi. I te tāpaeraʻa atu i te tahua manureva nō Uturoa, 3000 farāne tei anihia nā pae horopātete, piti ʻāpipiti e hōʻē taʻata. ʻUa tātaʻi toru ia te moni o te tere i au i teie pāpā, nō te hōʻē pae rā o te mau taʻata faʻahoro pereʻoʻo, terā iho ā te moni. E vaʻu rātou, hōʻē ʻutuāfare, hōʻē nō tereraʻa. ʻAufau ia rātou te tereraʻa. ʻAufau nō rātou te tereraʻa. Hiʻo nei tātou, nā te ʻoire haere tahua manureva, 1000 farāne, tereraʻa. Nō te ʻutuāfare. Nō te ʻutuāfare. Hiʻo nei tātou e piti ʻutuāfare, Mea taʻa ʻē. E piti, e piti ʻaufauraʻa. Te tereraʻa, te tereraʻa. I au i te mau manaʻo i raro aʻe i teie hōhoʻa e ʻere ā tahi nei teie fifi a tupu ai, ʻua faʻataʻahia hoʻi te hōʻē tāpura ʻaufauraʻa nō te taʻatoʻaraʻa o te mau pereʻoʻo uta taʻata nā roto i te hōʻē ʻīrava ture haʻamanahia e te faʻatereraʻa o te fenua nei i te matahiti 2008. E tē haʻapāpū nei teie ture e faʻaʻaufau-noa-hia hōʻē tere noa atu hōʻē ʻaore ia hau atu i te taʻata. ʻUa hiti atoʻa mai te parau nō te tāmāraʻa i te mau pereʻoʻo e te hiʻopoʻaraʻa. I au i te mau taiete, ʻua hiʻopoʻahia te taʻatoʻaraʻa o te mau pereʻoʻo i te ʻōmuaraʻa hepetoma. Monirē poʻipoʻi, ʻua hiʻopoʻahia vau, mea ʻāfaro tōʻu tiʻaraʻa, ʻāfaro atoʻa te mau ʻapi parau, te parau faʻatiʻa, te parau pārururaʻa, nahonaho maitaʻi. Mea ʻetaʻeta te hiʻopoʻaraʻa, mea pāpū i niʻa iāʻu, mea ʻetaʻeta. ʻUa parau mai rātou, mai te peu ʻaita tāʻu i mau parau i ʻāfaro, ʻōpanihia vau e faʻahoro. Nō reira vau e faʻaʻite ai te taʻatoʻaraʻa o tāʻu mau puʻe parau haʻapāpūraʻa. I roto i teie tōroʻa tītauhia te parau faʻahoro e te tāreta utaraʻa, i niʻa rā nā 17 pereʻoʻo, e mea iti roa ia rātou tei manuia i roto i te hiʻopoʻaraʻa, nō vetahi rā e tīaʻi ia te hiʻopoʻaraʻa i muri nei. ʻUa haere iho nei tō mātou i teie matahiti i maʻiri aʻe nei, i teie hiʻopoʻaraʻa, ʻaita rātou i manuia. E te uiraʻa, e nāhea paʻi ia teie nei? E faʻaea rātou i te rave i te ʻohipa, ʻaore rā e nehenehe ānei rātou e rave i te ʻohipa? Tīaʻi noa atu ai i te taʻi mahana ʻāpī, ʻo tei faʻaarahia mai mātou ē, tē vai ra te tahi hiʻopoʻaraʻa o tā rātou e nehenehe e haere faʻahou e hiʻopoʻa. Hiti atoʻa mai te parau nō te tāmauraʻa te uāti i roto i te mau pereʻoʻo, tumu parau i tuatāpapahia i roto i te hōʻē ʻōpuaraʻa ʻīrava ture i te matahiti 2017 ra, nō te hōʻē faʻaheporaʻa e faʻaʻohipa i te mahana mātāmua nō tēnuare 2021, tae mai i teie mahana ʻaita teie ture i Raʻiātea. Terā i te mahana piti i maʻiri tātou 320 ʻāraʻiraʻa taʻata o tei tāpaʻo ia rātou nō te tītau i te parau hiʻopoʻaraʻa, i te parau faʻahororaʻa pereʻoʻo uta taʻata mai te bus ānei, te taxi e tae noa atu i te pereʻoʻo nō te utaraʻa i te mau tamariʻi. Te tahi parau nā tātou mai te ʻōmuaraʻa nō te matahiti, hōʻē taʻata e haere nei e tuʻu rima i te tatauro ninamu nō te haʻapae te inu i te ʻava i te puhipuhiraʻa i te mau rāʻau taʻero ice e tē vai atu ra, te vāhi faʻahiahia i au te metua Vārua Christophe, te maraʻa ra i teie mau taʻata i te amo i tā rātou hopoiʻa. Faʻaroʻo mai tātou i roto i teie tumu parau te manaʻo o te hōʻē vahine, ʻoia tei fārerei roa hia atu e Esther Paro Cordet. E ʻere i te fifi nei tō teie vahine. Hau atu 10 matahiti tōna ora-noa-raʻa nā te mau aroā. ʻUa ʻere ʻoia i tāna e piti tamariʻi. ʻUa tahuri roa tōna oraraʻa i roto i te rāʻau taʻero te ice. Tae roa i te mau matahiti 2018, 2019, tōna tuʻurimaraʻa i te tatauro moana. ʻUa ʻite vau e turu mai paʻi Christophe iāʻu, e ʻua ʻite paʻi vau roto iāʻu, e ʻite vau maitaʻi ra, tē haere pohepohe ra vau roto iāʻu. Nō terā vau parau i roto tū manaʻo, e haere vau iā te Atua ra, iā Père Christophe ra. I te pāroita nō te tātetera, tei roto roa ʻo Père Christophe i tāna mau nūmera. I te mau matahiti tātaʻitahi, hānere tiʻahapa taʻata e haere mai nei e fārerei iāna nō te tuʻu rima i te tatauro moana, nō te aro i te mau ʻino e haʻafifi nei tō rātou ea. E ʻa pae matahiti teie nei, ʻua faʻataʻahia nā teie perepitero te mau nūmera nō te ʻava e te ice, ʻua riro roa ei manaʻonaʻoraʻa. 55. I niʻa 55 taʻata, 29 tuʻu rima nō te ice mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti. ʻOia hoʻi, hōʻē taʻata i te mau piti mahana atoʻa. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, te ʻāfaraʻa o te mau taʻata o tei tuʻu rima i niʻa 160 nō te ice. ʻUa naeʻahia i te ʻāfaraʻa, ʻoia hoʻi, piti i niʻa i te toru. Te tatauro moana, mea haʻamauhia e te ʻĒtārētia Porotetani nō Herevetia, faʻaʻohipahia e te mau mitionare i ō tātou nei. 20 tiʻahapa matahiti teie nei tō te ʻĒtārētia Tatorita peʻeraʻa i teie faʻanahoraʻa, mai te mea 90 i niʻa i te hānere o te mau taʻata e haere nei i te pae hopeʻa o tā rātou i tuʻu rima na, e ʻere te tatauro moana i te temeio. Hein, c'est pas de la magie, c'est un moyen. E ʻere i te ʻohipa tahutahu, e rāveʻa nō te tūraʻiraʻa i te taʻata e amo i tāna hopoiʻa, nō te mea, ʻia tuʻu rima ʻoe i mua i te mau metua vārua, e ʻite noa rātou nō teie tuʻurimaraʻa. Parau mau rā, e ʻūputa atoʻa teie nō te faʻaroʻo i teie mau taʻata ʻo tā mātou e fārerei nei. Mai te mea ʻua maraʻa te numera o te mau taʻata e tuʻu rima nei, nō te mea atoʻa ʻua rahi roa te feiā e pupuhi nei i te ice. Hinaʻaro rahi tō rātou, ʻia maitaʻi mai tō rātou oraraʻa. E te faʻaroʻo, te tahi o te mau ʻāveiʻa. Pāpū. E te numera faʻahiahia nō te rahiraʻa o te mau rātere ʻo tei haere mai i Pōrīnetia nei i te matahiti i maʻiri aʻe nei ia tātou, tei niʻa i te faito 262 tauatini rahiraʻa taʻata ʻo tei pou mai i Pōrīnetia nei, ʻa tahi nei faito mai teie te huru ʻa ʻitehia i Pōrīnetia nei, 219 tauatini i te matahiti 2022 ra, e 236 tauatini i te matahiti 2019 ra. Terā nō te faʻahope roa i te veʻa nā tātou, haere tātou i te fenua Farāni, ʻua hinaʻaro ʻo Mathilde Zampieri e tāviri i te tahi hōhoʻa teata mā te haʻafaufaʻa i te mau vahine ʻo tei roʻohia i teie maʻi endométriose, inaha ʻaita te parau o teie mau vahine ʻo tei roʻohia i teie maʻi faʻahitihia ra i roto i te mau tūʻaro, e ʻo Tekeani Bono, te tamahine ʻo tei tāpeʻahia mai nō te haʻutiraʻa i roto i teie nei hōhoʻa, tā Merete Atoʻi e tātara mai ia tātou i teie taime. Teie te ʻāʻamu o Eva, e vahine tapu tō MMA te tōroʻa, vahine atoʻa tei roʻohia i te maʻi endométriose. Noa atu te māuiui e te parau faʻaitoito a te feiā faʻaineine, ʻua hinaʻaro ʻo Eva, haʻutihia e Tekeani Bono, e tomo i roto i te ʻāua nō te aro ia Rava Bennett. ʻUa ʻimi ʻo Mathilde te tahi mau vahine nō te haʻuti i roto i te hōʻē hōhoʻa MMA. ʻUa au roa vau te ʻāʻamu, nō reira vau i tataʻu roa ai nō te haʻuti i roto. Le sujet du court-métrage m'a beaucoup plu. Je me sentais concernée. E vahine haʻapuroro hōhoʻa ʻo Mathilde Zampieri, e aro ʻoia i te mau manaʻo haʻafaufaʻa ʻore ia vetahi. I roto i tāna hōhoʻa Les Deux Sœurs, ʻua pātoʻi ʻoia i te haʻafaufaʻa ʻore raʻa i te mau māhū. I roto i te hōhoʻa ʻāpī, ʻua hinaʻaro ʻo Mathilde e faʻahiti i te parau nō te maʻi endométriose, e inaha tau mirioni vahine tei roʻohia i teie maʻi. ʻUa hinaʻaro māua e faʻahiti i te parau nō te tūʻaro i te maʻi endométriose, nō te mea ʻua tae tātou i te matahiti 2024, e fifi teie e fārereihia nei e rave rahi mau vahine. ʻAita e rapaʻauraʻa pāpū tei ʻitehia mai nō rātou, teie hōhoʻa, nō te faʻaʻiteraʻa ia tei te matahiti 2024 tātou, e mea tiʻa ʻia ʻitehia mai te hōʻē rāveʻa nō te rapaʻauraʻa e tautururaʻa i te mau vahine i roto i tā rātou mau faʻaineineraʻa tūʻaro, ʻaore rā, i roto i tō rātou oraraʻa. I roto i teie ʻōpuaraʻa tāviriraʻa hōhoʻa, ʻāpeʻehia ʻo Mathilde e Elia Merlot. Mai te peu ʻua haʻamata te taʻata i te ara i te mau faʻatureraʻa, i roto i te mau faʻaineineraʻa, ʻaita te maʻi endométriose e faʻahitihia ra i roto i te mau tauʻaraʻa parau. On s'est vraiment rendu compte pendant les castings, I te hiʻopoʻaraʻa māʻiti i tō mātou ʻiteraʻa ē ʻua rau te mau vahine e motoraʻa te tōroʻa, mau huru tapitoraʻa, e tei fifi na i roto i te oraraʻa tūʻaro. E ʻohipa teie tē rū noa ra, e tiʻa ʻia matara te parau. Vie sportive. Eʻita ʻo Mathilde Zampieri e faʻaea noa i niʻa i teie ʻōpuaraʻa tāviriraʻa hōhoʻa. I te ʻāvaʻe nō ʻEperēra, e tere mai ʻoia i Tahiti nō te fāfā te mau vāhi tāviriraʻa nō te tahi atu hōhoʻa ʻāpī. Terā mau, nā te parau faʻahope roa i teie veʻa nā tātou nō teie pō, roto noa maʻa taime iti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, fāriʻi mai ʻōna ia Raimana Lifunkui, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, pārahi noa i roto i te hau e te here, mai te peu te tāmāʻa ra tāmāʻa maitaʻi, fārerei ā tātou ānahi pō, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.